Khuida, Tangkhul Naga Long shim akhum phangā, Article 9 chili Longshim minganingwui achuk akhan da akha zangre. Chili akha zangre. Chili clause 1 li, hi Tangkhul richongnao akha ngasāphalungra. Clause 2, khawui yarsin ngalangching kahai mi, zingkum magada phangāli masuikatā Longshim minganing sāphalungra. Clause 3, Tangkhul shiyan chikan khamayonna mi sāphalungra. Ara ina kathar mihaola chilila zangserlei. 4, Long kala sorkarwui yan kaida kashong khangaphunna shongpho convict mi masāphalungmara. 5, Longli kashong khangaphunna kala Longli leiman kazanga mi masāphalungmara. Lastly, ning makapei mi masāphalungmara. Ara, ojā nawui chili akha lei, awungabing hina, awungabing khakhawui ara awunga hi division khailaga pamsere. VA akhawui kaphaning, awungawui party ngatei, khawui party ngatei. Tangkhul Longli hiwui case phangā leidalei. Minganing masangranla awungana sanghaowa kajina. Kha hiliva, Tangkhul Longli vāki kaji minganing chi khashimna kapangra kaji kho. Hipa hiva. Khashimna kapangra. That means, Longshim, khashim, Long Assembly pamlaga cho, Shaizashangwuili a, Pangreiwuili a, Awungshiwuili a, Zimikshangwuili a da kapangki kajina. Chi maningla, headman na monopoly sālaga, tam matiti eina zatda zingkum hi. Hi leihaokida, ishiwui chi tharmilu. Hi Tangkhul Naga Longwui minganingwui yan kailaga sādalei chi case mati leidalei chi. Chieina chi tharmikhavai sāra, kha Longshimwui minganing achuk akhan kaji hipa hiva, arui Longshim Tangkhul Naga Long riyan akhum phangāwui Article 9 chili peilāk eina zangdalei. Hibing hina minganing sāra, kha aja Tangkhul rot marāthaoda awungawui party akha, public party akha kaji kha khaleihaoda ishiwuili chi problem leilei, inala president li chihokaira hi tharmihaolu da. Chi kathāra mashapra ojā.